टारगेट kokborok channel no so 3-10 tarik 7 Maas 2023 ni tini norong no rinai goti tai house tai single goti okay puila ni simi paithak jora norok nai tongli first to last jora norok nai tongli video paiyasak skip takai de video skip khlaika norok buji maya nai hingkai jodi norok kotal ongoi tongo hingkai channel no kaisa subscribe khai tongli ar jodi norok ani video no sajaka hingkai video no like khai ridi tai share khai ridi share khai ridi tai like khai ridi hingkai je like khainai tai share khainai subscribe khai tongnai ani bai asuk no belai belai ni hambai tamoni hingke ano support khaima bagoi hingkai tini ni goti wngkha hingkha puila norok no house rinai house wngkha re tini ni salo je house thwngna muchungnai rok borok ni bagoi 8 house 5 house tai 7 house tinta house no ready kha je thwngna muchungnai rok 5 ta kai thwngdi ar thwngna no muchungya hingkha ta thwngdi okay abo norok ni icha hingkai norok o house no thwngna muchui tongkha hingkai norok thwngui mano hingkai aboni pore norok no rinai je normal goti wngkha de tini ni salo norok thwngna muchungnai rok hingkha thwngui mano ar je muchungya rok ta thwngdi goti actually bui comment khai sa o goti bango hinui কিন্তু actually goti bangya tamoni hingkai goti same to same si koyekta hingkai abo tamo hingkai hit goti normal goti tai single goti mane khlai rimani baise goti kisa bangma hayongo norok goti ekloge swijui tarpore norok abono je double thwngna muchuyakha double thwngni ar jodi pepak thwngkha hingkha norok somaya fano double fano success wngui mano hingkai normal goti o tini tongnai 5-8 5-4 7-7 2-7 5-3 7-1 6-8 1-9 tamoni ke repeat phai mano tini sumbar ni khela kono thik kwrui manbagoi repeat number rijaka tarpore 4-8 4-7 0-2 তারপর 2087 hingke norok sajaka hingkha abono play khai di 5 ta khe bisi kwbang ta thwngnai kom khai no thwngdi 5-10 khai no thwngdi ulo hingke losong naisi aboni bagoi norok 5-10 khai no thwngnai aboni pore o norok no rinai hit number norok thwngna khe 5-10 khai thwngno play khlai mano hingkai hit number o norok no tini nai 14 96 44 00 05 45 90 88 08 94 49 tai 10 hingkai hit number o norok 5 ayakhe 10 khai no play khai di je thwngna muchungnai rok thwngna muchuyakhe ta thwngdi hingkai tabuk tai norok no rinai special goti tai single goti tai single goti rina swkang chwng miyaforo ni kisa nai nailainai je 8 tarik ni 8 tarik o naidi onek borok ano comment khai saka je goti bango ba goti betlai kwbang obo haiya naidi actually miyaforo 8 tarik o nog no single goti 14 16 tai 10 mane one house ni goti no nog no rimani kintu 19 si phai risi haibano
nadi 1 house chance tongmani kintu 1 house no 19 phairika hingke single goti to success ni haipana house success wngka hingke nokno afuro rijak 1 house 6 house tei 8 house hingke je thwngnai rok success wngkha je thwngya rok hingke success wnglia hingke abono kanai bo haino hai extra goti no 19 rijak 19 success wngkha 19 success wngkha hingke extra goti no 6 ta number rimani hingke extra goti bo norok play khaina nango hingke oro bo naidi nokno rijak special goti norok no 19 rijak nokno tamsa ang 15 khai play khai hingke nodi oro jodi norok 5 taka khe play khaikha hingke oro 5 taka oro 15 hingke 20 taka ni payment wngoi tongo norok house thwngkha hingke bo house 5 taka khe thwngkha hingke oro bo 25 taka ni payment hingke adi same to same number si hingke tarpor norok 25 taka ni payment manui mano hingke abono kare haino hai tongnai gana to 19 tai kwrui hingke nadi je thwngnai rok ba borok khe mankha je thwngya rok khe success wnglia hinui kha kadi hingke norok aboni bagui joto goti no thwngna nango hingke se norok ni success wngnai hinui kha kao hingke norok please video no kaisa share khai ridi video no share khaiya hingkai ani jetak phano video monetize wngyaku monetize wngkha hingkaisi ang rang mannai ang rang mangphongkha taibo mobile kaham paiui ani actually abo mobile hanya mobile kaham paiui norok no taibo kaham khe video rwui mannai hingke tabuk to mobile chikon ni bagui sinani bo kisa problem tomani hingke nari oro kaisa o chakya aboni bagui yang double swima rwgo hingke aboni bagui norok support khai di video no share khai dakti no puila ni jora paithak jora naidi hingke se tai dakti ani jodi watch time kaiyaku watch time kakha hingkaise tarpore o first payment pai no ang nokno swkang mobile nagui mobile kaham nagui norok no ang goti kaham khe rwnani chai tongnai hingke nari sob somoi daily success wngna kokya hingke waisa wuisu miss wngnai hingke o miss wngmano norok bwkha tatui di je ang nokno success khairok mankha hingkaise norok hano kaham comment khaio ar jodi success wngya hingke norok hano hamya comment khaio kintu abo hai rok tang di tamoni hingke waisa wuisu nangyago sob somoi nangna kokya aboni bagui hingke tabo chwng kok sayawui thanglai sini tabo nokno special goti rinani bagui hingke tini ni special goti wngkha de tini ni special goti norok bagui wngkha de norok thwngai mannai 83 53 37 82 52 72 32 23 hingke o special goti nokno rikha norok sajak hingke play khai di sajei khe play takhai di kintu o bisingo tai kaisa je special goti thwngnai rok o bisingo kintu ulta phano phai mano norok abo kisa nai thwnglai di kom khai thwngdi tini sala special goti o 5 taka khe no play khai di tamoni hingke tini first time kuno shoot kwrui hingke aboni paikha hingke tabo single goti nokno single goti rinai single goti wngkha de tini ni sala nokno single goti wngkha de 24 tarpore 14 tarpore 45 tarpore 22 tarpore 20 actually friends nokno kaisa kok sanai je single goti thwngnai rok aborok rok daily no single goti thwngui tongdi 5 taka khai no thwngui tongdi daily no 20 taka ba 25 taka daily no waisa success wngnai FR yakha SR hingke FR
go thungui success yang kai esara thungdi ar jodi pura goti thungnani norok buji yang kai normal goti thungdi normal goti thungyang kai hit goti thungdi hit goti thungyang special goti thungdi kai delhi no thungdi kintu all goti no ta thungdi all goti thunggang kan goti gobang ongo hingke norok success maya ongnai hingke norokni profit kobang fai hingke je kuno kaisa choice kari jemon norokno ang kaisa example linai norok tong normal je rang kom tongnai rok normal thungdi hingke hit goti hingke special goti hingke single goti hingke o 4ta bisingo norok je kuno kaisa ba kunui choice khai no thungdi hingke bepakta thungdi bepak thungkhe norok loss ongnai je samoyo waisa wuisu nangyani somoi khe ambagui je kuno kaisa choice khai di jemon normal thungdi tei single thungdi hit thungdi ayangkhe single thungdi special thungdi single thungdi hingke tini extra goti relia extra goti tini bagui kwrui hingke malaya no tei next video o.